na kheueh peusaboh bansa deuh. Nyang peurtama adalah tapeusaboh droe, nyang keudua tapeusaboh bansa, agar beusapeue kheun beusapeue pakat untuk tapeujak buet nyang akan ukeue nyang leubeh jroh. Keudua, geutanyoe talakée idhin bak ureuëng-ureuëng tuha tanyoe nyang ka lheueh geupeubuet buet nyang ka-ka u likot. Takeuneuk tanyong, 'etna ka peujuangan nyoe, ho ka perdamaian nyoe, peue nyang ka teujadi di ateueh muka bumoe Allah nyoe. Dumnoe ka bansa Aceh ka abéh péng po, ka rayang-rayoe, ka teudeuk-deuk troe. Nyoe kheueh nyoe nyang tujuan beumakna geutanyoe untuk tapeusaboh, agar jeuet tapeusaheh keulayi teuntang peusoalan Aceh. Kuatok, Singa Pasé, saleuem mulia lôn keupada gurée, senior lôn, saleuem takzim lôn nyang sangat lampôh keupada gurée lôn kuat nyang ka na sajan-sajan dalam rueng nyoe. Nyang seubeuna jih lôn jikeuneuk meuhubong lewat likot atawa lôn keuneuk jak u teumpat. Dalam hai nyoe nyang geutanyoe peubuet nibak uroe nyoe na kheueh peusaboh bansa deuh. Nyang peurtama adalah tapeusaboh droe, nyang keudua tapeusaboh bansa, agar beusapeue kheun beusapeue pakat untuk tapeujak buet nyang akan ukeue nyang leubeh jroh. Nibak uroe nyoe nyang ka lheueh tangieng-ngieng kalon, ka lheueh tatimang-timang, le that hai nyang ka geugeunjalan udeb geutanyoe di dalam nanggroe, nyang ka habéh teueng bayeung dum, ka habéh péng po dum saboh boh saho, rakan-rakan geutanyoe seumasa peujuangan, bansa geutanyoe, waréh geutanyoe. Maka dari hai nyoe kheueh adalah untuk takeuneuk woe lom keumbali, agar geutanyoe beusapat, agar beujeuet keu jroh keu gét nyang akan ukeue. Tameusaboh droe uroe nyoe, beumakna meusaboh droe uroe nyoe adalah kon na berkepentingan-berkepentingan politik atawa prang. Kon na bermakna geutanyoe adalah untuk dicok manfaatkan lé gob demi mementingkan kepribadian dan kelompok. Kon bermakna mementingkan dalam suaka politik. Nyang meunting uroe nyoe adalah beutatem peusaboh droe, agar ka tateupeue titik peusoalan masalah Aceh. Jadi nyoe keuneuk peusaboh droe, nyang utama adalah jeuet-jeuet daerah, jeuet-jeuet wilayah, jak kunjong saléng meungunjong, tajak meuteuoh, tajak meuhaba, tapeutroh 'etna narit bansa dari tahapan phon nyang awai. Tahapan keudua geutanyoe talakée idhin bak ureuëng-ureuëng tuha tanyoe nyang ka lheueh geupeubuet buet nyang ka-ka u likot. Takeuneuk tanyong, 'etna ka peujuangan nyoe, ho ka perdamaian nyoe, peue nyang ka teujadi di ateueh muka bumoe Allah nyoe. Dumnoe ka bansa Aceh ka abéh péng po, ka rayang-rayoe, ka teudeuk-deuk troe. Nyoe kheueh nyoe nyang tujuan beumakna geutanyoe untuk tapeusaboh, agar jeuet tapeusaheh keulayi teuntang peusoalan Aceh. Jeuet tameudahoh bak ureuëng chik geutanyoe nyang ka lheueh geucok saboh damé, 'etna damé nyoe. Pakon anoe hat hana lom neupeutrang dan neupeusaheh bak bansa? Nyoe takeuneuk tanyong. Sigohlom tateumayang nyang leubeh jiôh, maka jih uroe nyoe takeuneuk beuntuk lam daerah dan lam wilayah. Sigohlom jiôh tatanyong keu jak buet, tanyoe peujak buet nyoe adalah tatanyong bak ureuëng-ureuëng tuha tanyoe, bak gurée-gurée geutanyoe. Tamupakat, tatanyong peundapat, pakriban nyang harôh geutanyoe peujak buet. Kareuna ka 18 thon uroe nyoe peusoalan Aceh mantong lagée hi udeb bansa teuh. Nanggroe geutanyoe mantong lagée nyoe, mantong lam keukuasaan, mantong lam dijajah lé lamiak Jawa. Maka dari nyoe peureulée tapeusaboh droe bansigom Aceh. Cuman kamoe meulakée doa dan dukungan daripada ureuëng-ureuëng droe, wahai ureuëng chik kamoe, wahai gurée kamoe. Neumeudoa keu kamoe nyang peujak buet, agar kamoe ék kamoe peusaboh bansa, agar kamoe ék kamoe peujak buet bansigom Aceh, adak jeuet bansa nyoe bék lé na cribre, bék lé teuhina, bék lé teujajah, bék lé teutindah bansa geutanyoe, bansa mulia. Deungon izin Allah nyang kamoe peubuet, deungon nawaitu kamoe nyang gét, moga Allah geupeuseulamatkan kamoe, geupeulahé nyang gét dan nyang jroh, neupeujiôh daripada godaan-godaan syaitan nyang teukutok teuhadab kamoe nyang peujak buet. Nibak uroe nyoe tahapan phon nyang ka neuk kamoe peubuet bak tanggai 18 bak buleuen 7 2023 di Malikussaleh, gohlom lôn jak phon bak gurée geutanyoe, bak Singa Pasé sibagai ureuëng chik kamoe dan gurée, aduen ulôn tuan, senior ulôn tuan. Lôn lakée meuáh, kareuna gohlom trok lôn jak mantong jiôh that lôn dari wilayah meuruhom. Insya Allah sigohlom acara bakalan lôn trok bak ureuëng nyan. Dan uroe nyoe nyang lôn peusaboh bansigom Aceh, adak jeuet bansa geutanyoe bék lé udeb lam lamiek Jawa. Bansa geutanyoe beuna peurubahan udeb, beuna keuseujahteuraan udeb, dumnoe hase dalam nanggroe geutanyoe. Baik pun méuh, baik pun tambang batu bara, beumacam-macam gas dan minyeuk uroe nyoe na le that lam nanggroe. Teutapi bansa geutanyoe ka jeuet peunonton, bansa geutanyoe ka jeuet tukang kalon. Ka trok bak masa nibak uroe nyoe, ureuëng tijik hana geuhon, ureuëng kalon peudeh mata, nyoe ka muwoe lom daripada keulayi. Dan nyang leubeh saheh, lheueh tapeusaboh droe teuh, maka uroe nyoe payah tajak bak bansa, tajak bak ulama, bak saban-saban teuh. Tajak teumanyong, tajak bak gurée tateumanyong, tajak bak ureuëng tuha tanyoe baru tateumanyong teuntang hal peusoalan nanggroe Aceh. Akan geutanyoe peujak buet bansigom Aceh, hana beda tuha muda chik putéh, nyoe bakalan trok geutanyoe lam daerah-daerah untuk tajak peusaboh droe. Bék uroe nyoe sabe-sabe geutanyoe adalah dipancu droe keudroe teuh. Le that provokasi-provokasi politik lamiek Jawa nyan untuk pancu droe keudroe. Maka dari nyoe keuh geutanyoe adalah peureulée tapeusaboh droe. Bék sabe-sabe tapeusalah bansa teuh. Bék sabe-sabe tapeusalah politik partai teuh. Maka nibak uroe nyoe adalah ingin tapeutrang bak bansa nibak uroe nyoe. Tarangkul syedara-syedara geutanyoe, taajak bansa-bansa geutanyoe. Tapeubeudôh lom keulayi maruah geutanyoe. Pakon udeb bansa trok an-an that mantong lagée hi rupa. Nyoe keuh nyoe adalah tanggong jaweueb geutanyoe beusaban. Maka kamoe gohlom jiôh kamoe peujak buet. Mantong kamoe mita iéleumé. Kamoe meuduek meubeuntuk lam daerah, lam wilayah bansigom Aceh, agar jeuet-jeuet daerah dan jeuet-jeuet wilayah beuna ureuëng-ureuëng peuseulamat bansa, beuna ureuëng nyang mupakat, beugeutem meuduek dalam daerah, dalam wilayah, untuk geupeunyata keulayi teuntang peusoalan Aceh nyoe. Nyoe deungon maksud dan tujuan geutanyoe untuk nibak tanggal 18 nyoe. Teurimong geunaséh. Singa Pasé, Atok, saleuem, saleuem mulia keu aduen lôn, keu ureuëng syiek lôn, keu senior lôn nyang paleng lôn mulia. Teurimong geunaséh. Atok mungken na meukalam sikrek dua krek. Lanjut, Atok. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam mandum nyang na dalam nyoe, salam yue. Gét, nyang ka lheueh neupapar berarti lé Teungku Rimong Teuntra kan, mulia saboh komando dan demi gata meunan cit aneuk nanggroe dan kujiah. Masuk Teungku Indadi teuh. Dan kujiah hai bak lôn doa mantong keu ureuëng droeneuh beuseulamat neujak, beuseulamat bak neuwoe. Ha, jadi dalam hon acara nyoe, meunyoe memang nyan neuneuk peugah acara beujroh, bék na unsur politik dan penitia-penitia pih beumeutanggong jaweueb. Peue judul, ho arah, nyan nyang taneuk peureulée, bék sampai mubalot-balot teuh, mubalot-balot teuh, karu sabe keudroe-droe teuh. Sabab nawaitu teuh beumeusaboh. Alhamdulillah, meunyoe bagi lôn kadang-kadang teuk lôn pih teungoh keuadaan meunoe, hana meurumpok keunan, kadang meurumpok teumpat laén, hana di daerah nyan, kadang na di daerah nyan, nyoe meunurot keuadaan ku kan. Tanggai 18 keu ureuëng droeneuh, kadang jeuet lôn teukalam teuk lôn meurumpok, daleh pih ureuëng droeneuh dari jiôh ka troh u Pasé, han mungken di Pasé pih lôn han mungken han lôn meurumpok deungon ureuëng droeneuh. Meunan cit teuntra panglima saboh komando kan. Jadi nyan saran dari lôn sagai, oh, watée ka lheueh acara singoh, bék neubahu-bahu rakan teuntang hai politik. Nyang bahu masalah jak-jak aju maséng-maséng. Bék meudaleh keu ureuëng nyoe, bék meudaleh keu ureuëng jéh, bék enteuk bak lôn ka siap untuk dukung-dukung satu kandidat lôn nyang sangat hati-hati. Alheuh nyan Peue na peunutoh unsur teuh nyang yue dan pakriban, peue na peunutoh dari luwa, soe yue nyoe beumeudetail that-that. Bék sampai tanyoe karu sabe keudroe-droe teuh hana jroh untuk watée tanyoe di dalam nanggroe, sabab taneukalon uroe nyoe ureuëng di luwa nanggroe geupeugah geutanyoe beumeusaboh. Nyoe meuseu tameusaboh untuk ureuëng nyang di luwa nyoe kiban. Ya, di ureuëng nyan pih harôh geumeusaboh cit.